hoa here mā, ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua i fānaʻo faʻahou ia tātou i te mahana ʻāpī. ʻIa ora na tō Tahiti, ʻia ora na tō Pōrīnetia, e tae noa atu tō te mau motu e faʻaroʻo mai ra ia tātou. Te mau haʻamāuruuru ia Mauna, nō te haʻapaʻoraʻa i tā tātou pitopito, ʻia nehenehe tō te ara e faʻaroʻo atoʻa mai i te haʻapurororaʻa. Mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, tāmāʻa maitaʻi. Tē haʻamanaʻo nei rā mātou i te mau ʻutuāfare atoʻa o tei roʻohia i te fifi ʻaore rā i roto i te peʻapeʻa i te poʻipoʻi, faʻaitoito. E tae noa atu te mau taʻata tē hapū ra paha i te miti nō te mea mau mahana faʻafaʻaearaʻa teie, faʻaitoito atoʻa, faʻaroʻo noa mai rā, tē rātere ra ʻoutou nā roto i te pereʻoʻo, ʻaore rā, mau taʻata i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi ia ʻoutou i teie mahana, i roto i tā tātou paraparauraʻa. ʻIa ora na e te ʻorometua Freddy, tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi. E, ʻia ora na tuahine Clarita, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, māuruuru i te aroha o te Atua i faʻafārerei faʻahou ia tātou i teie mahana ʻāpī, nā reira atoʻa i tō tātou taeaʻe, te ʻorometua Herehia. Haʻamaitaʻi mai te Atua iāna, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, haʻapaʻo pitopito, e tē faʻatae atoʻa nei teie manaʻo i te tāpaʻo o te aroha i tō tātou mau taʻata tupu, i terā vāhi, i terā vāhi, i roto ānei i tō rātou ʻutuāfare, i te fare maʻi, i te fare tāpeʻaraʻa, i te vāhi noa atu tei reira rātou, mai te parau noa hia hoʻi, i ʻō nei i Pōrīnetia, ʻaore rāpae atu i Pōrīnetia i te ara, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i te aroha o te Atua i te fārereiraʻa. Hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae atu i te tāpaʻo nō te aroha i te ʻutuāfare o teie taeaʻe e faʻahitihia mai nei ē, ʻua faʻaruʻe mai ʻoia, terā paʻi te fifi i roto i teie hoeraʻa. Tē faʻaʻitehia ra tōna iʻoa ʻo Kevin Quider. Nō reira, tō te ʻutuāfare Feti, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha mai roto atu ia mātou, e ʻia faʻaitoito mai, tāmahanahana mai te Atua ia ʻoutou, nā roto i te ʻati fārereihia. Nō reira, māuruuru i te Atua i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru e te ʻorometua Freddy, ʻia ora na e te ʻorometua Herehia, e aha te huru tō Maupiti? E, ʻia ora na, maitaʻi tuahine Clarita, maitaʻi roa, maitaʻi roa, nā ʻō nei, nā ʻō atu i Maupiti nei, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. ʻIa ora na atoʻa te ʻorometua Freddy, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Mauna, tātou pauroa ʻo tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi, ā? E tāʻu atoʻa e hinaʻaro atoʻa e faʻatae atoʻa i te tahi tāpaʻo tāmahanahana teie mau ʻutuāfare tei roʻohia te ʻati. Nā roto i teie hepetoma tā tātou i rātere mai, tāʻu e haʻamanaʻo atoʻa ra te ʻutuāfare, te ʻōpū Freddy Maono, ʻo tei topa atoʻa i te toʻetoʻe i te roaraʻa o teie hepetoma, fāriʻi mai te tāpaʻo tāmahanahana nō roto pū mai te pū a te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻo te atoʻa e ʻutuāfare Quider, voilà. Māuruuru maitaʻi e ʻia tāmahanahana mai te Atua ia tātou. I roto rā tātou, i roto rā i teie hora, e tē tiʻaturi nei au e arataʻihia ia tātou te mana o te Vārua Maitaʻi, i roto i teie tuatāpaparaʻa, teie ʻāparauraʻa nā tātou, i roto hoʻi ia, i roto i teie ʻāʻamu nō Iona. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru e te ʻorometua Herehia i teie tāpaʻo aroha tā ʻoe. E hou tātou ʻa ʻiriti atu i tā tātou paraparauraʻa, e pure noa mai tātou. Pure tātou i te Atua, e tō mātou Metua here i te ao ra Iehova. ʻIa raʻa mai atoʻa iʻoa i te poʻipoʻi ʻāpī, Atua mana, Atua aroha, Atua tē ʻite mai ia mātou te taʻata hara nei, tē faʻaʻite mai i tōna aroha i roto i te oraraʻa o te taʻata i te fenua nei. Māuruuru nō te mea ʻua fānaʻo ʻoe ia mātou i tuatāpapa i tā ʻoe ra parau i te mau mahana atoʻa, i te ʻiteraʻa mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro. Haʻamaitaʻi mai i tā mātou tuatāpaparaʻa, ʻaita mātou e haʻamoʻe ra i te mau ʻutuāfare tei roʻohia i te fifi, tei roto ānei i te mau ʻutuāfare ʻua faʻaruʻe mai te tahi mau taʻata o rātou, tāparu mātou iā ʻoe e te Fatu, ʻia tāmahanahana ʻoe iā rātou, te Fatu. E arataʻi i tā mātou paraparauraʻa, ʻia māramarama mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro, i roto iā Ietu, tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Māuruuru. Nehenehe ānei ʻoe, e te ʻorometua Freddy, faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou paraparauraʻa i teie mau mahana i maʻiri aʻe nei? Māuruuru. Nō niʻa noa i te parau nō Iona. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, i tā tātou i tuatāpapa mai, mai te ʻōmuaraʻa mai o teie hepetoma, i roto i te tumu parau tei faʻataʻahia, e teie tumu parau, tē nā ʻō ra, nō tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, te mau ʻōtoheraʻa nō te ʻape i te tonoraʻa. Tā tātou ʻīrava tumu, tei roto ia i te Itaia, pene 6, e te ʻīrava 8, e te ʻīrava 9, ʻo tei nā ʻō mai te taiʻoraʻa, ʻUa faʻaroʻo atu ra vau i te reo o Iehova i te nāʻōraʻa mai ē, ʻo vai tāʻu e tono, e ʻo vai te haere nō tātou? ʻUa parau atu ra vau, inaha, teie au, ʻo vau tā ʻoe e tono nō tātou. ʻUa taʻa maitaʻi ia tātou ē, te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa i teie nā, teie toata hopeʻa, ʻoia hoʻi nō nā ʻāvaʻe e toru, ʻāvaʻe ʻAtopa, Noema, e Tītema, tei niʻa ia i terā tumu parau taʻatoʻa, te ʻohipa, e parau, te ʻohipa a te Atua, te manaʻo rā, te ʻohipa mitionare, ʻia au paʻi terā faʻaueraʻa tā Ietu ē, haere ʻoutou e faʻariro i te mau taʻata atoʻa ei pipi, mā te ʻite ē, i roto i te faʻaueraʻa, te Atua tei hōroʻa mai te hiʻoraʻa mātāmua roa nō te ʻohipa tāna i rave mai, i roto i te faʻaʻiteraʻa mai i te ora ia tātou, e tātou terā e tāmau ra i teie nei, ʻia au i tā Ietu faʻaʻiteraʻa, ʻia nehenehe tā te Atua ʻōpuaraʻa ʻia tupu hope roa tāna i fafau mai nā roto ia Aperahama, e ia ʻoe maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei. E, mea nāfea ia, mea nā roto ia i te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa i te parau nō te maitaʻi o te Atua, tā te Atua i haʻapāpū mai nā roto ia Ietu, tā Ietu i haʻapāpū nā roto i tōna hōroʻaraʻa i tōna ora i niʻa i te tātauro, e te reira haʻapāpūraʻa ʻo tei haʻapāpūhia mai, e ʻoia mau, ʻua tano mau, ʻoia hoʻi nā roto ia i te faʻatiʻa-faʻaora-hia mai Ietu mai te pohe mai, tē pārahi mai ra i niʻa i te raʻi, e faʻahiʻoraʻa ia tātou ē, te hopeʻaraʻa o tā te Atua ʻōpuaraʻa, e ʻia tāmau tātou, terā ia, e ora mure ʻore, e parau ra tātou e ora mure ʻore, terā ia ora maitaʻi roa, e? Maitaʻi roa paʻi i roto i te parau nō tōna huru. E ʻere i te parau noa nō te hutihuti noa ra te aho e a muri noa atu, ʻaita, e parau ra nō te maitaʻi o te oraraʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou, e terā maitaʻi, e tano ai paʻi ʻia parauhia, e au hoʻi ʻia vai noa ʻōna e a muri noa atu, nō te mea, mea maitaʻi roa. ʻA nō te hepetoma, terā ia te mau ʻōtoheraʻa, e aha te mau ʻōtoheraʻa i faʻaʻitehia mai, ʻa tahi, nō te reira te parau ia nō te mataʻu, e riʻariʻa. Mai ia Iona, e faʻatae te Atua i tāna piʻiraʻa e haere ʻo Iona i roto i te ʻoire nō Nineve, ʻo Nineve te ʻoire pū ia nō te nūnaʻa ʻAtura. Nō te mea e nūnaʻa taparahi taʻata, nūnaʻa ʻiriā, nūnaʻa hāmani ʻino, te reira tei haʻamataʻu ia Iona, nō te haere atu ʻoia i roto pū ia rātou, faʻaʻite atu i tō te Atua hinaʻaro. Tē parau ra te Atua, haere ʻoe i ʻō, faʻaʻite atu ia rātou ē, ʻua tae roa mai tō rātou ʻino i mua i tōʻu aro. Nō terā rā tē hiʻo ra ʻo Iona i tō rātou huru, te huru o te taʻata, ʻua noaʻa mai ra iāna te mataʻu, nō te mea, i muri mai i te reira huru hōhoʻa taʻata ra, e pohe paʻi ia terā tā rātou e faʻaineine mai ra, ʻo tiʻatiʻa atu ra ʻo Iona. E teie nei, i roto i te piti o te ʻōtoheraʻa, terā ia, nō te mea ia, tē faʻaʻite ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ē, te piti o te tahi ʻōtoheraʻa tā tātou e ʻōtohe nei, nō tō tātou ia mau manaʻo hape, e vai ra paʻi i roto ia tātou. E terā mau manaʻo hape, ʻaita ia tātou e māramarama roa ra ē, ʻo vai te Atua, e ʻeiaha hiʻo tātou, ʻeiaha tātou e hiʻo atu i terā feiā ʻino, e? Nā Tātani ia te reira faʻanahoraʻa, tei niʻa hoʻi ʻo Tātani ia tātou, e hiʻo rā tātou i roto i terā Atua, ʻoia terā e tono ra ia tātou, terā Atua tei faʻatiʻa faʻahou mai ia Ietu mai te pohe mai, terā ia, terā Atua manuia noa. E ʻeiaha atoʻa tātou e turuʻi i niʻa iho ia tātou iho e tō tātou pūai, e ʻere nā tātou te ʻohipa, tā tātou te auraro noa i te Atua, e Atua manuia, e Atua upoʻotiʻa, te auraʻa ra te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave ʻia peʻe na e tātou, e upoʻotiʻa paʻi i te hopeʻaraʻa. Te toru o te manaʻo i hōroʻahia mai, terā ia mau manaʻo ē, ʻua rahi roa paʻi tō tātou mau manaʻo haʻapeʻapeʻa, e tā tātou e pāpū atoʻa i teie mahana i roto i te pene 4. E hiʻo mai ia tātou i te reira pene 4. Terā paʻi te mau manaʻo tei tuatāpapahia mai, te mau ʻōtoheraʻa, te manaʻo riʻariʻa, te manaʻo tano ʻore nō niʻa i te Atua e tono nei tātou, ʻōtohe mai nei tātou. Te auraʻa ra faʻaitoitohia i niʻa i te Atua, te reira te upoʻotiʻa, e peʻe noa mai tāna i parau mai ra, nō te mea e Atua upoʻotiʻa noa ʻoia. Māuruuru e te ʻorometua Freddy, i te tuʻuraʻa ia tātou, i roto i tā tātou paraparauraʻa nō teie mahana. Nō te faʻahaʻamanaʻonaʻoraʻa atu ia tātou, i roto i te reira mau ʻōtoheraʻa, hiʻo mai tātou i teie mahana, e aha paʻi te ʻōtoheraʻa ʻāpī tā Iona i ʻite mai. Alors, e taiʻo atu au i te Iona i te pene 3 ʻīrava hopeʻa, tē nā ʻō ra, ʻua hiʻo mai ra te Atua ia rātou i rave ra, e ʻua faʻaruʻe ana e rātou i tā rātou parau ʻino, e ʻua tātarahapa ihora te Atua i te ʻino tāna i parau ra, e tuʻu mai i niʻa ia rātou, e ʻaore aʻera ʻoia i nā reira mau, i nā reira mai. Alors, e faʻahaere atu ā vau i tā tātou taiʻoraʻa i roto i te Iona pene 4 ʻīrava 1 e tae noa atu i te 4, nō te hiʻoraʻa mai tātou, e aha anaʻe ā te mau ʻōtoheraʻa ʻāpī tā Iona i ʻite mai. Tē nā ʻō ra, i muri aʻe i te faʻaoraraʻa a te Atua ia Ninive, tē nā ʻō ra māuiui roa aʻera Iona, e rahi atu ra tōna riri, ʻua pure atu ra ʻoia ia Iehova, nā ʻō atu ra, e parau atu vau ia ʻoe e Iehova. E ʻere ānei teie tāʻu i parau iāʻu, i pārahi tōʻu ra fenua, i horo ai hoʻi au i Taretita i mūtaʻa iho ra, ʻua ʻite na hoʻi au ē, faʻaroʻo, e Atua hāmani maitaʻi ʻoe, e te aroha, e te riri vave ʻore, e te hāmani maitaʻi rahi, e te tātarahapa ra ʻoe, e te tātarahapa ʻoe i te ʻino. E teie nei e Iehova, ʻa rave mai ʻoe iāʻu ʻia pohe, e mea maitaʻi atu ra te pohe i te ora. ʻUa parau atu ra Iehova, e mea tiʻa iā ʻoe ʻia riri? E aha tō tātou manaʻo, e te ʻorometua Herehia, i roto i te mau manaʻo mātāmua, nō te manaʻo tō Iona? ʻOia, māuruuru maitaʻi, ā. Mai tā tātou i tuatāpapa i te roaraʻa o te hepetoma. Te oraraʻa i te ʻāʻamu nō Iona, i te taime a piʻihia ai, ʻa haere i Ninive, ā. ʻUa tuatāpapa mai tātou i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, te pene mātāmua, te ʻōtoheraʻa o Iona, te hororaʻa o Iona, e te ʻoreraʻa o Iona, te pāhono i teie uiraʻa tā te Atua, haere, haere i Ninive. Te pene piti, tē ʻite ra tātou tē vai ra teie pure, ā? Te taime ia, tei roto Iona te ʻōpū o teie iʻa rarahi. Teie nei e pure i te Atua, tātarahapa i mua i te Atua, e rave Iona, mai tā te Atua i faʻanaho, ʻia nehenehe ʻo Iona e haere i Ninive. Pene toru, ʻua ʻite tātou te temeio, te temeio tā te Atua i rave, te temeio o tei tupu i roto i te oraraʻa o teie mau feiā, o teie nūnaʻa nō Ninive, o tei tātarahapa ia rātou, mai te ariʻi tae atu i te mau tamariʻi, tae atu i te mau ʻanimara atoʻa, te tātarahaparaʻa i mua i te Atua, fafariu i tō rātou ʻāʻau i te Atua. E ʻia taiʻo anaʻe mai tātou te pene maha, mai tā ʻoe i taiʻo i te ʻōmuaraʻa. Tē ʻite faʻahou ra tātou te tahi tauiraʻa i roto i te huru o Iona. Tē ʻite faʻahou ra tātou ē, mai tā te mau ʻīrava i haʻapāpū mai te reira, ā? ʻĪrava mātāmua te pene maha, māuiui roa aʻera Iona. Māuiui nō te aha? Māuiui nō te mea, e nūnaʻa ʻino teie. E nūnaʻa i te toto. E nūnaʻa hāmani ʻino te tahi mau nūnaʻa atoʻa. E ʻua tātarahapa te Atua, ʻua tātarahapa rātou i mua i te Atua, e ʻua faʻaora te Atua i teie nūnaʻa. Riri roa aʻera ʻo Iona, nō te mea ʻua faʻatupu te Atua i te maitaʻi i niʻa i teie nūnaʻa ʻiʻino, ā, i teie nūnaʻa ʻiʻino. Teie nei ʻia taiʻo anaʻe mai tātou teie mau ʻīrava, e parau paʻi tātou mea huru teiaha atoʻa, te mau parau paʻi tā Iona e faʻahiti ra i mua i te Atua. Mā te faʻahitiraʻa ē paʻi i te Atua. E ʻere hoʻi terā tāʻu i parau noa iho ra, e nūnaʻa ʻino teie, e en plus, ʻua ʻite hoʻi au ē, e Atua, e Atua hāmani maitaʻi ʻoe, te riri vave ʻore ra, hāmani maitaʻi rahi, e te tātarahapa ʻoe i te ʻino, ʻua ʻite hoʻi au mai terā ʻoe. Teie nei rā Iehova, mea au ʻoe nāʻu ʻia pohe, ʻa rave ʻoe iāʻu, ʻa rave ʻoe iāʻu. E parau paʻi tātou mea huru teiaha. Tātou e paʻi terā tē vai ra hōʻē nūnaʻa o tei fafariuhia, e hōʻē temeio. Mai tā tātou i taiʻo iho nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te mau ʻīrava hopeʻa i roto i te pene maha. 120 000 taʻata o tei fafariu tō rātou ʻāʻau i mua i te Atua. O tei tātarahapa i mua i te Atua. O tei faʻaruʻe te mau mea ʻino, haere i mua i te Atua. Tātou paʻi teie. Tātou e terā ʻo Iona. 120 000 o tei fafariuhia. E au ia tātou ʻia ʻoaʻoa. ʻOaʻoa tātou, e haʻamaitaʻi tātou i te Atua. Faʻahoʻi te hanahana i te Atua, nō te mea, e temeio rahi teie e tupu nei. Hōʻē ʻoire tāʻatoʻa teie o tei fafariuhia i mua i te Atua. ʻAita rā, tē ʻite faʻahou ra tātou te tahi ʻaperaʻa, te tahi ʻōtoheraʻa, i roto ia Iona. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu nō Iona, e nehenehe atoʻa tātou e hiʻo mai, e haʻamau te huru o Iona. E haʻamau paʻi te huru o Iona. Tē nā ʻō ra paʻi teie mau ʻōtoheraʻa, o tei riro ei nō tātou, e ʻere te mea tano. Ā? Tē haʻamanaʻo ra vau i te tahi ʻīrava, mea mātau roa ia tātou, i roto i te puta Itaia, ā? Tē nā ʻō ra paʻi, tō ʻoutou mau haereʻa, e ʻere paʻi hōʻē ā tōʻu mau haereʻa. Vos voies ne sont pas mes voies, vos pensées ne sont pas vos pensées, mes pensées. E parau paʻi tātou i te Atua ē, te Atua, e ʻere te mea tano te ʻohipa tā ʻoe i rave iho ra. E nūnaʻa viʻiviʻi teie, e nūnaʻa ʻino teie, e ʻere te mea tano te ʻohipa tā ʻoe i rave ra. Parau paʻi ia tātou, ʻo vai paʻi tei tiʻa i mua i te Atua, ʻo tei nehenehe e parau atu i te Atua, e ʻere te mea tano te ʻohipa tā ʻoe i rave ra. I mua i te aro o te Atua, mai tā tātou i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, e tā tātou e tāmau ā i te faʻahiti i te roaraʻa o teie tuhaʻa, te hinaʻaro o te Atua, ʻia ora te mau taʻata atoʻa e ora nei i te fenua nei. Terā te hinaʻaro o te Atua. Teie nei rā, tō tātou mau manaʻo taʻata, te manaʻo taʻata o Iona, mai tā ʻoe i taiʻo iho nei, mea ʻē roa. E parau paʻi ia tātou ē, tē ʻāpiti nei tātou e te Atua, tō tātou rā feruriraʻa, ʻaita paʻi e tuea ra i te feruriraʻa o te Atua. Tō tātou mau manaʻo, ʻaita paʻi e tuea ra i te mau manaʻo o te Atua. Parau paʻi tātou ē, ʻia faʻaora anaʻe te Atua hōʻē taʻata, ʻaore rā 120,000 taʻata, te hinaʻaro ia terā o te Atua. Tātou rā, ʻia tātou ʻia faʻahanahana i te Atua. E ʻere rā te ʻohipa i tupu ra i roto i te pene 4, ʻia taiʻo anaʻe tātou teie puta a Iona, ā? Tē ʻere i te tahi mau manaʻo, nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou parauraʻa i roto i teie pene 4, ā? Māuruuru. Māuruuru te ʻorometua Herehia. E aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Freddy i roto i teie mau pāhonoraʻa tā Iona i te Atua? ʻAita ʻōna i tātai i te paraparau i te Atua. ʻAita ʻōna i tātai i te parau i tōna manaʻo. E mā te māuruuru ʻore, e mā te riri. E aha tō ʻoe manaʻo? ʻOia. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te reira manaʻo atoʻa, ʻaita roa hōʻē aʻe tōna mataʻu i te Atua, ʻaore rā e faʻature i te Atua, ē? I roto paʻi i te huru o te Atua, i te ʻohipa tāna e rave ra. Teie nei, ʻua taiʻo ihora ʻoe i terā ʻīrava 10 i roto i te pene 3, te ʻohipa paʻi ia i tupu i niʻa iho i te mau taʻata o Nineve, tae roa atu i tō rātou ariʻi, e te mau toʻofā o te ariʻi, ʻua tātarahapa rātou, ʻua ʻahu i te ʻahu, e parau i te ʻahu ʻoto, e haʻapāpūraʻa i te tātarahaparaʻa, tā rātou e tātarahapa ra, i mua i teie parau tā Iona i faʻatae mai. Teie nei, ʻua hiʻo noa ʻoe i te parau a Iona, tā Iona i parau, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou i roto i te ʻīrava 4, i te vāhi hopeʻa o te ʻīrava 4 o te pene 3, tē nā ʻō ra, parau atu ra Iona i teie mau taʻata, e piti taʻau mahana toe, e taʻahi tumuhia ai Nineve. E tē hiʻo ra vau i roto i tā te Atua i parau iāna, i roto paʻi i te pene 1, tē nā ʻō ra, e haere paʻi ʻoe i te ʻoire o Nineve, e tiʻaoro atu, ʻua tae roa mai tō rātou ʻino i mua i tāʻu aro nei. Tē feruri noa atoʻa ra paʻi i niʻa i terā, terā tā te Atua i parau, e terā ia tā Iona i parau atu ai, mea mā, e 40 mahana toe, ʻua oti tō ʻoutou parau, taʻahi tumuhia ʻoutou, faʻaʻore roa hia ʻoutou, ē? Teie nei, hiʻo anaʻe mai au i roto i te ʻīrava mātāmua o te pene 4 ra, e terā, māuiui roa aʻera Iona, e rahi atu ra tōna riri. Fātata paʻi hiʻo anaʻe au ē, terā hoʻi paha tō Iona manaʻo paʻi terā parauraʻa ʻōna, ʻia, nā hea parau, ʻia taʻahi tumuhia hoʻi ʻo Nineve. Taua ra vāhi e ʻite ra, terā paʻi ia hōʻē ʻīrava 10 i roto i te pene 3, ʻua tātarahapa paʻi te mau taʻata nō Nineve, e i te parau i parauhia atu ia rātou, te auraʻa ra, ʻua taui ia rātou i tō rātou haereʻa, e 10 ʻua tātarahapa, ʻua ʻite i te hape, e hoʻi mai ra i te Atua ra. Hōʻē ā ia te reira huru e te reito, hōʻē ā paʻi ia te reira huru, e te huru o Iona, i terā paʻi ia taime tāorahia ai ʻōna i roto i te miti, e pohe te reira, e ʻua aroha mai te Atua, e ʻua tātarahapa. Te reira tātarahapa, hōʻē ā ia huru e te tātarahapa, i roto i te ʻāfaroraʻa mau ra, e ʻoaʻoa ia, nō te mea hōʻē ā ia ʻo Iona huru i teie nei, e terā feiā nō Nineve tei tātarahapa, e tā tātou e ui maere ra, nō te aha rā ia Iona, nō te aha paʻi ʻōna i riri ai? E teie ia te vāhi e fifihia ra e ana, nō te mea i roto i te ʻāfaroraʻa ra, mea nei tātarahapa, e ʻua faʻaora, e teie ʻua tātarahapa, e ʻua faʻaorahia, te auraʻa ra, e ʻoaʻoa ia rāua toʻopiti atoʻa ra, hōʻē ā ia fānaʻoraʻa rāua i te aroha nō ʻō mai te Atua ra, nō te aha ia ʻōna e riri ai i teie nei, ʻaita e ʻoaʻoa ra, i teie mau taʻata nō Nineve ʻo tei tātarahapa mai. Te feruri, tei hea ia te hape te vairaʻa, i roto paʻi i te reira huru. Tē taiʻo ra paʻi tātou i roto i te Ruta pene 15, tē faʻaʻitehia ra, e taiʻo atu i te reira. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Ruta pene 15, te ʻīrava mātāmua e te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, ʻua ruru atoʻa mai ra te mau terona, e te feiā rave hara, e faʻaroʻo ia Ietu. ʻUa ʻōmumu ihora rā te mau Pharisea e te mau pāpaʻi parau, nā ʻō atu ra, tē ʻite nei teie taʻata, ʻoia hoʻi teie nei taʻata ʻo Ietu, tē ʻite atu ra paʻi i te mau taʻata hara, i te feiā rave hara, e tē ʻamu atoʻa nei i tā rātou ʻamuraʻa. Te auraʻa ra, ʻaita te mau Pharisea e māuruuru ra ia Ietu, e fāriʻi atu ra i teie mau taʻata hara ʻo tē haere mai ra ia Ietu ra. Te auraʻa ra, i roto i te parau mau ra, e ʻoaʻoa ia, e feiā ʻino ra, e feiā rave hara, i roto i te parau mau, e horo, e faʻaātea rātou, faʻaroʻo ra rātou ia Ietu, ʻua haʻafātata mai rātou ia Ietu, ʻua haere mai ia Ietu, e ʻua fāriʻi atu Ietu ia rātou, e tē vai nei ia te mau Pharisea, ʻaita rātou e ʻoaʻoa ra, e ʻite hoʻi rātou nō te Atua, e ʻite ʻo Ietu nō te Atua, i roto i te ʻāfaroraʻa mau ra, e au ia tō rātou hōʻē manaʻo, hōʻē ʻoaʻoaraʻa i te fāriʻiraʻa, terā e tā tātou e tuatāpapa ra, tei hea ia te fifi tē vai ra i roto i te tahi ʻite nō te Atua, e tamaiti roa nā te Atua, e te tahi, te mau Pharisea, e mau ʻite terā tā te Atua i haʻapaʻo nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Terā rā, tē taʻa ra ia tātou e te fifi ra, i roto i tō rātou māramarama maitaʻi ra, ʻo vai te Atua. E te reira atoʻa ia te tahi vāhi, vāhi paʻi tā tātou e hiʻo ra, nō te mea, i roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, ʻua pure atu ra ʻoia ia Iehova, ʻo Iona teie, i roto paʻi i te pene 4 ʻīrava 2, ʻua pure atu ra ʻoia ia Iehova, ʻua nā ʻō atu ra, e parau atu au ia ʻoe e Iehova, e ʻere ānei teie tāʻu i parau atu ia ʻoe, i pārahi i tōʻu ra fenua, i horo ai au i Taretita i mūtaʻa iho ra, ʻua ʻite na hoʻi au ē, e Atua hāmani maitaʻi ʻoe, e te aroha, e te riri vave ʻore, e te hāmani maitaʻi rahi, e te tātarahapa ʻoe i te ʻino. I roto paʻi i te parau, terā ia tā Iona e parau, e ʻite maitaʻi ʻoe ia ʻoe, terā te huru, e hiʻo ra i roto, ʻite noa ai paʻi te reira ʻiteraʻa, ʻaita rā Iona e māuruuru ra, ʻua ʻite mau ānei ʻōna i te Atua ra, te reo mea paʻi nō te haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou atoʻa i teie mahana, e pāturi, e hiʻo na hia te mau taʻata ʻino ra, faʻataʻa hoʻi ia mai te mau taʻata ʻino hoʻi paʻi e rave nei i te ʻino i teie mahana, e tā te Pīpīria hoʻi paʻi faʻaārama ia tātou mai te anotau o Noa, te auraʻa ra, tē ʻite ra hoʻi tātou i te reira ʻino i roto paʻi, i roto i te ao nei, e tae roa mai iō tātou nei, mau ʻohipa ʻino e ravehia ra, tē nā ʻō mai ra te reira, e te Atua, ʻua ʻite au e Atua aroha nō ʻoe, tō ʻoe hinaʻaro ʻia ora rātou, e terā rā, ʻaita ānei paʻi tātou e ʻite noa ai ē, i roto i te parauraʻa e Atua maitaʻi, ʻaita ānei rā tātou e riro atoʻa ra mai ia Iona, e ʻaita tō tātou hinaʻaro mau, maoti rā ʻia pohepohe hoʻi te mau taʻata, te auraʻa ia huru e nei, ʻo Iona, tē taʻa maitaʻi ra i roto i te hōhonuraʻa roa o tōna ʻāʻau, hinaʻaro hoʻi ʻōna i teie mau taʻata nō Nineve ʻia haʻamouhia, ʻite noa ai ʻōna, e Atua maitaʻi te Atua, e Atua faʻaʻoromaʻi, tōna rā hinaʻaro tōna, ʻia haʻamouhia hoʻi ia. Te auraʻa ra, ʻaita ʻōna e tuea roa ra i roto i te huru mau o te Atua, rahi noa atu ai tāna parauraʻa ē, e Atua maitaʻi ʻoe, e faʻaʻoromaʻi rahi. Te reira e tāpeʻa mai ra, e te huru nei te haʻapiʻiraʻa, tā te Atua e hinaʻaro e haʻapiʻi mai ia tātou, e haere atu ai ia tātou i ʻō mai atu i te reira ʻite noa ra, e te hia ra ia te vāhi e fifihia ra, ʻore ai tātou, mai tā tātou e parau ra ē, ʻua ʻite au e Atua aroha nō ʻoe, terā rā i roto rā i te mea i tōna hinaʻaro i roto i te ʻāʻau ra, te hinaʻaro ra ʻōna ʻia pohe te feiā hara. ʻAita ānei paʻi ia tātou mai te reira atoʻa, i ʻōna i te ʻohipa ʻino a te taʻata e rave nei, mea maitaʻi hoʻi te feiā hara ʻia pohe atu. Tō te Atua rā hinaʻaro, e ʻere ia. Terā paʻi te tahi mau manaʻo riʻi, tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai. Māuruuru te ʻorometua Freddy. I roto i te manaʻo o Iona. Parau te Atua iāna, haere ʻoe e faʻaara tō Ninive mau feiā rave hara. ʻUa haere ʻōna, e aha tāna i faʻaara i tō Ninive? E haʻapohehia ʻoutou, e haʻamouhia ʻoutou, e taʻahi-tumu-hia ʻoutou. E ʻua ʻite maitaʻi ʻōna nāna hoʻi e parau e Atua aroha, e Atua faʻaʻore i te hara, e tē nā ʻō ra te Atua iāna, e aha tō ʻoe fifi, e Iona? ʻUa faʻaora vau, nō te aha ʻoe i riri ai? ʻUa tano ānei ʻoe i te ririraʻa? ʻIa taiʻo anaʻe tātou e tae noa atu i te pene hopeʻa o teie pene, pene 4. Tē vai ra terā ʻāparauraʻa i rotopū i te Atua e ʻo Iona, tē vai ra hōʻē fifi nā mua atu iho ʻōna i te ʻōpū o teie, e teie mahana, e aha anaʻe tāna e tīaʻi ra, mai roto mai te Atua. E aha tō ʻoe manaʻo, e te ʻorometua Herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou te ʻīrava 5, ā? Nō te pūʻohuraʻa ia tātou i roto i te ʻīrava. Hāmani, haere atu ra ʻo Iona, ā? Te iti noa o te ʻoire, e patu te tahi tāmarū nōna. Patu te tahi tāmarū nōna. Nō te aha? Tē taʻa ra ia tātou terā parau, tāna i parau, 40 mahana, e tāhaʻi-tumu-hia ʻoe e Ninive. Nō te aha terā tāmarū? Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻia taiʻo anaʻe tātou, ā, te pae hopeʻa. Te tahi tāmarū nōna i reira, e ʻua pārahi ihora i rava aʻe i roto i taua marū ra. E ʻia ʻite ʻoia i te hopeʻa o taua ʻoire ra. Terā te tumu. ʻIa nehenehe i raro aʻe i te tāmarū, te marū tāna i patu, tāna i hāmani, ʻia nehenehe ʻōna i mātaʻitaʻi te hopeʻaraʻa o Ninive. ʻO tei riro atoʻa ei haʻaferuri atoʻa iāʻu te ʻāʻamu nō ʻAparahama, te taime e haʻamau ai te Atua i Totoma e Tomora. Parau paʻi ia tātou e pēneiaʻe, i roto i te manaʻo o te feruriraʻa o Iona, e tupu atoʻa taua ʻohiparaʻa, taua ʻohipa nei i niʻa iho ia Ninive. E tupu atoʻa taua ʻohipa ʻo tei tupu i niʻa iho i Totoma e Tomora, e tupu atoʻa i niʻa iho ia Ninive. Hāmani atu ra teie marū nōna, ʻia nehenehe ʻōna i à l'aise maitaʻi nō te mātaʻitaʻiraʻa ia Ninive, ʻia haʻamauhia e te Atua. Terā rā, e rave rahi mau taime i roto i te parau nā te Atua, te taime ʻia parau ai te Atua, paraparau ai te Atua i ʻĪteraʻera. E te taime ʻia parau ai te Atua i ʻĪteraʻera, e haʻamau vau iā ʻoe. E te taime e fāfāriu ai ʻĪteraʻera, tātarahapa ai ʻĪteraʻera, tē nā ʻō ra te mau ʻīrava, tātarahapa atoʻa atu ra te Atua. Te parau tāna i parau e haʻamau ʻoia ia ʻĪteraʻera. Mea pinepine tātou e faʻaroʻo teie mau ʻīrava, teie mau parau tā te Atua e parau. E parau paʻi tātou ē, e Atua tō tātou i te faʻaroʻo, i te aroha, i te faʻaʻoromaʻi atoʻa, i atoʻa te tātarahapa, e tātarahapa atoʻa te Atua i te ʻino tāna i parau. Parau paʻi tātou, e ʻere terā te tahi Atua i te aroha. ʻOia, e Atua aroha. Terā rā, i roto mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava hopeʻa, tē vai ra te tahi tupu, te tahi ʻāparauraʻa, ʻāparauraʻa i roto pū i te Atua e ʻo Iona. E aha tā te Atua ʻohipa i rave mai te ʻīrava 6? Haʻatupu te Atua te tahi tumu rāʻau, te tiuna, ā? E haʻatupu te Atua te tahi tumu rāʻau, nō te aha? Nō te tāmarū atoʻa ia Iona. E ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava 7, ā? ʻUa tuʻu mai ra te Atua i te hōʻē hape. ʻĪrava 6, ʻīrava 6, te hopeʻaraʻa o te ʻīrava 6, e taiʻo atu te ʻīrava 6, ā? ʻUa faʻatupu ihora te Atua ra ʻo Iehova i te hōʻē tiuna. Tupu aʻera i niʻa ia Iona, ei tāmarū nō niʻa i tāna upoʻo, ʻia ora ʻoia i tōna ra ʻati. ʻOaʻoa roa aʻera Iona i taua tiuna ra. Parau paʻi tātou. ʻĪrava mātāmua, te pene mātāmua, ʻua riri roa, ʻua riri roa Iona, nō te mea ʻua faʻaora te Atua i teie nūnaʻa nō Ninive. E teie te tiuna tā te Atua i faʻatupu, ʻoaʻoa roa aʻera Iona. Ā, mea ʻē ā e huru tāvini tō te Atua. E taui tāʻue noa i tōna huru i te mau taime atoʻa. Taiʻo anaʻe mai tātou te ʻīrava 7, ʻua tuʻu mai ra te Atua i te hōʻē hape, i te poʻipoʻi aʻe, pau ihora taua tiuna ra. E māʻe atu ra. Hiti aʻera te mahana i niʻa, ʻua faʻatupu ihora te Atua i te mataʻi rahi, i te hitiʻa o te rā ra, hitiʻa ihora i te upoʻo o Iona i te mahana. Pohe ihora ʻoia, e ʻua ani noa ʻoia i te pohe, i roto iāna iho, e nā ʻō aʻera, e mea maitaʻi iāʻu i te pohe i te ora. Mea ʻē roa teie tāvini tō tātou. Mea ʻē roa teie tāvini ia Iona. Teie nei, e riro teie ʻāʻamu nō te tiuna, ei rāveʻa atoʻa nō te Atua, nō te faʻaʻiteraʻa ia Iona, te hinaʻaro mau o te Atua, te mau ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua. Te uiraʻa, nā vai faʻatupu teie tumu rāʻau? Nā te Atua. ʻOaʻoa roa aʻera Iona nō te mea tē tāmarū ʻoia iāna. Nā vai haʻapohe atoʻa teie ra tumu rāʻau? Nā te Atua. Riri roa atu ra, riri roa atu ra ʻo Iona. Parau paʻi ia tātou ē, te mau taime atoʻa faʻanaho ai te Atua, ʻōpua e te Atua, te rave ia tātou, e tuʻu ia tātou i roto i tāna ʻohipa mitionare, e au tātou ʻaore rā eʻita, e tupu hoʻi te hinaʻaro o te Atua. Mai te peu e parau e tātou, ʻeā, te Atua, mea huru paʻari atoʻa teie ʻohipa tāʻu e hōroʻa mai ra i roto i tōʻu rima. E au tātou, ʻaore rā eʻita tātou e au ra, e tupu hoʻi tō te Atua hinaʻaro. Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, avec ou sans toi, Dieu ira de l'avant. Maoti vau i roto i te ʻōpuaraʻa, ʻaore rā ʻaita vau i roto i te ʻōpuaraʻa, e nuʻu ʻohoa te ʻohipa a te Atua i mua. Teie nei tē hinaʻaro atoʻa ra te Atua e faʻatae te hōʻē haʻapiʻiraʻa ia Iona. Iona, te parau nō te ora mure ʻore, e ʻere paʻi tei roto i tō ʻoe rima e Iona. Te parau nō te ora, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, tei roto ia tōʻu rima. Terā te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia Iona nā roto i teie mau ʻīrava. Teie nei, e ʻere atoʻa ʻa tahi ra atoʻa tāvini tō te Atua ʻo tei ani i te pohe. Ā? ʻO tei ani i te pohe, tē haʻamanaʻo ra tātou, te taime a haere ʻo ʻĪteraʻera i te pae ʻāvae, i raro aʻe, i raro i te mouʻa nō Tinai, ā? E aha tā Mōte i ani? Mōte, te Atua, mea au ʻoe nāʻu e ʻiriti ʻoe tōʻu iʻoa nō roto mai te puta ora. Faʻaora ra ʻoe i tō ʻoe nūnaʻa. Haere atoʻa mai tātou i niʻa i te perofeta ʻo Eria, ā? Eria, ia, mea au ʻoe nāʻu ʻia pohe. E ʻere atoʻa e hōʻē, ʻo hōʻē, ʻo Iona, mea au ʻoe nāʻu te pohe, kia te ora. Parau paʻi ia tātou, te māramarama ʻore a tātou te hinaʻaro o te Atua, e faʻatupu te reira te mau ʻōtoheraʻa i roto i tō tātou mau oraraʻa. Te ʻoreraʻa tātou i te māramarama, e aha mau te hinaʻaro o te Atua nō terā mau taʻata rave hara, e faʻatupu te reira te faʻaʻōtoheraʻa ia tātou i te parau nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa. Hōʻē atoʻa e ʻohipa i tupu ra i roto i te ʻāʻamu nō Iona. Mea au maitaʻi, te pene 2, te pene 3, ʻia tāhuri mai tātou i roto i te pene 4, e ʻite faʻahou tātou terā tauiraʻa i roto i te huru o Iona, i roto atoʻa i te ʻōtoheraʻa. ʻO vai paʻi ia tātou, ʻo vai paʻi tātou i teie poʻipoʻi, e hiʻo noa atu teie mau taʻata pohe, ā, mea atoʻa, pohe atoʻa atu, mai tā te ʻorometua Freddy e parau ra. ʻO vai paʻi i rotopū ia tātou? ʻO vai hoʻi au i te parau ē, ʻo ʻoe, tei roto ʻoe te pohe, ʻo ʻoe tei roto ʻoe te ora mure ʻore? ʻEita, tātou, ʻia au tātou i tūtava, ʻia au tātou i horo tā tātou i hororaʻa, nō te aha? Nō te mea tē hinaʻaro ra tātou te ora mure ʻore. Hōʻē atoʻa terā mau feiā, tā tātou, te haereraʻa e faʻaʻite ia rātou, tē hoʻi mai ra ʻo Ietu. E aha tā ʻoe e hinaʻaro ra? Tē hinaʻaro nei ʻoe i te ora, ʻa rave i te ora, ʻa rave ia Ietu, ʻa rave i te Atua. Teie nei, terā te tahi mau manaʻo i roto i te ʻāparauraʻa, te ʻāparauraʻa tō te Atua e ʻo Iona. Māuruuru e te ʻorometua Herehia. I roto i te ʻōpua, te haʻamataraʻa te ʻohipa a Iona, faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou, mau mātaro i niʻa i te pahī, ʻua pūpū rātou i te tūtia, ʻua fāriʻi rātou i te Atua. Te mau taʻata i Ninive, ʻua faʻatupu rātou hōʻē haʻapaeraʻa māʻa. C'est quoi le problème? E aha te fifi o Iona? E tae roa ia Iona i te ani i te Atua e mea maitaʻi aʻe vau i te pohe? Teie nei atu ra, ʻia feruri anaʻe tātou. ʻAita te Atua i ʻohipa rahi i te haʻapoheraʻa i te parau mātaro ia Ninive, tāna ʻohipa rahi teie nei te faʻaoraraʻa ia Iona. E hōroʻaraʻa hōʻē ʻohipa, faʻatupu faʻahou i niʻa i te oraraʻa o Iona, ʻia nehenehe ʻo Iona ʻia feruri. E aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Tāputu? ʻOia, māuruuru maitaʻi, e huru faʻatata hoʻi paʻi te pāturu ra hoʻi i terā manaʻo e hōroʻahia ra e te ʻorometua Herehia, ʻoia hoʻi paʻi mai te pene mātāmua, te pene 2, nā roto paʻi i te temeio tā te Atua i rave, e tē faʻaue faʻahou nei, ʻia haere paʻi e faʻaara atu i te mau taʻata nō Ninive, e i roto i te, ʻua tātarahapa rātou, e teie, tē ʻoaʻoa ra ia te Atua. Te auraʻa ra te taʻa maitaʻi ra hoʻi paʻi e te huru mau o te Atua, e Atua hinaʻaro i te ora. ʻAita roa terā mea e hinaʻaro i te pohe o te taʻata i roto i te Atua. E te taʻa maitaʻi ra hoʻi tātou e faʻahiti na hoʻi tātou i te reira parau, ʻia hoʻi mai Ietu, e parau atu Ietu i terā feiā e ʻite e faʻaorahia, ʻeiaha te feiā e faʻaorahia, pāpū maitaʻi e tomo i roto i te pātireia, ʻo tei faʻaauhia nō ʻoutou, mai te ʻōmuaraʻa mai ā teie nei ao. Terā rā feiā e haʻapohehia, tē parau atu ra Ietu, e haere ʻoutou i roto i te auahi tei haʻapaʻohia nō te tiaporo e tāna ra mea rahi. ʻEiaha nō ʻoutou te taʻata nei, ʻaita roa atu i roto i te reira, te reira paʻi, i roto i te reira ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻia pohe noa atu te hōʻē taʻata, ʻaita, hāmaniraʻa mai ʻōna i te taʻata, nō te ora hoʻi te taʻata e a muri noa atu, tāna i parau mai te Atamu i roto i te pene 2, ʻīrava 16 e te 17, teie, e rave noa ʻoe i terā, ʻeiaha i terā, e pohe ʻoe. ʻUa ʻara maitaʻi te auraʻa, ʻaita te Atua i hinaʻaro i te taʻata ʻia pohe. Te auraʻa tē tāpeʻa noa ra ia tātou i te reira manaʻo, e tae roa mai ʻō nei, ʻo tē haʻapāpū ra te faʻaʻiteraʻa a Iona ē, terā hoʻi te Atua, ʻaita ʻōna hinaʻaro noa aʻe i te taʻata ʻia pohe, ā? E taʻu vāhi peʻapeʻa roa nō Iona, tē hiʻo atoʻa ra vau nō iho, terā paʻi ē, ʻua ʻite au ē, e Atua aroha nō ʻoe, e Atua maitaʻi ʻoe, e faʻaʻore ʻoe i te hapa, ʻia tātarahapa te taʻata, eʻita ʻoe e haʻapohe, ā? E nō te mea, e Atua faʻaora ʻoe, e nā te parau nō te ora o te taʻata ʻia hara noa atu, e nei te tuatāpaparaʻa, tā tātou i tuatāpapa mai ra te puta ʻEfetia, ʻia hara noa atu, ʻua faʻataʻa ʻē na te Atua i te auraʻa, ʻaita te Atua hinaʻaro i te pohe o te taʻata, hinaʻaro te Atua i te vāhi fifi nei, terā ia, e hiʻo na vau, vau iho tē hiʻo ra vau, ʻaita noa e riro atoʻa ra mai ia Iona i te parau ē, ʻua ʻite au e Atua aroha nō ʻoe, e Atua hāmani maitaʻi, e aha na e Atua, terā rā, mai ia Iona, tē hinaʻaro mau ra ia ʻia pohe te taʻata i ʻino, ā? Terā e te vāhi e fifi, e rā hiʻo na e tātou i roto i te ʻīrava, tē parau mai ra, e tē parau roa atu ra, e tē nā ʻō ra, e teie nei, e Iehova, i roto i te ʻīrava 3, ʻa rave mai ʻoe iāʻu ʻia pohe, e mea maitaʻi atu ra iāʻu te pohe i te ora. ʻIa. E nō terā ia mea, nā hea parau, ʻua tātarahapa te mau taʻata, e ora ia rātou, i roto rā i te manaʻo o Iona ra, ʻua fātata ia mea maitaʻi aʻe nāʻu, ʻāhiri rātou i pohe atu, ē? E taʻata ia terā e parau atu ra ē, ʻua ʻite au e Atua maitaʻi ʻo ʻoe, faʻaora mai, e nā te Atua ia terā faʻanahoraʻa e faʻaora, ʻaita ʻōna e māuruuru, tē taʻa maitaʻi ra ia tātou ē, te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i tā rātou hiʻoraʻa, ʻaita rātou hinaʻaro ra i te taʻata ʻētene ʻia ora, mai tā te Atua i parau ia ʻAperahama, ia ʻoe, e maitaʻi te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei, terā mau fētiʻi i te tau Pāpera ʻua haʻapurarahia, tō te Atua hinaʻaro, i muri mai, nā roto ia ʻAperahama, i te huaʻai o ʻAperahama, ʻo ʻĪteraʻera ia, ʻo Iona ia, ʻia ora te mau taʻata, ʻaita roa atu ʻo Iona e tuea ra i roto i te reira huru i tō te Atua ʻia ora, parau noa atu ai ē, e Atua aroha, terā ia, huru e te vāhi, e aha ia te vāhi e fifihia ra, terā ia tā tātou e tuatāpapa ra, tē parau ra i roto i te Ioane pene 1 ʻīrava 11 ānei, ʻaore 12, haere mai ra ʻoia i ʻōna iho ra, haere mai ra paʻi te Atua i ʻōna iho ra, ʻaita tōna iho ra taʻata i ʻite atu ia. Te auraʻa i roto i terā tere i tō rātou i roto i te mētēpara tāpae atu i roto i te fenua tapu, i roto i te mau faʻanahoraʻa tā ʻĪteraʻera, tā te Atua i hōroʻa mai nō rātou, te mana, te aha na e Atua, ʻia ʻite rātou ē, terā paʻi taua Atua ra. E fātata i te haere tino ra mai te Atua, ʻaita rātou i ʻite atu, nō te mea, ʻaita rātou i ʻite i roto i terā taime nā roto i te mētēpara ē, nā teie Atua i aroha noa ia rātou. Fātata te reira paʻi te fifi tāʻu e ʻite ra i roto ia Iona, e ʻo te haʻapāpū mai ra terā ia te huru o te taʻata i mua i te taʻata rave ʻohipa ʻino ʻia pohe atu ʻōna. Te Atua rā, ʻaita ia, nō te aha? Nō te mea tā te Atua hiʻoraʻa, nō te mea, tē parau noa ra tātou ē, e taui atoʻa tātou i tā tātou hiʻoraʻa, te feiā ʻohipa ʻino, ʻeiaha paʻi tātou i hoʻi faʻahou ra, nō te mea, nā Tātani te reira, mai te peu ē, e tūraʻi tātou i roto i terā manaʻo ē, ʻia pohe atoʻa atu ʻōna, ʻua tuea ia tō tātou huru e tō Tātani, nā Tātani terā hinaʻaroraʻa ʻia pohe te taʻata, e ʻere ia te reira i te hinaʻaro nō te Atua, e ʻere paʻi te reira i te hinaʻaro nō te Atua ʻia pohe te taʻata. Te auraʻa ra, te hinaʻaro te Atua e haʻapiʻi ia tātou ʻia hiʻo na ʻoutou i te mau taʻata mai te reira te huru, haʻamanaʻo noa ʻoutou ē, mea aroha roa ia te parau nō rātou, tei raro aʻe ia rātou i te herepata, te rāmāraʻa, te haʻavāreraʻa a Tātani. E ʻite ʻoutou e aroha ra i te reira mau taʻata tei roto rātou i te reira herepata. E au ia rātou ʻia tātarahia mai. E te reira te vāhi tā tātou e faʻaitoito ra e parau ai te Atua e tauturu mai iāʻu, ʻaita ʻo huru e tōʻu aroha ra, mea ʻāfa noa, tē aroha noa roa i te feiā e aroha mai ra iāʻu, ʻaita e aroha atu ra i terā feiā, ʻaita e aroha mai ra iāʻu, nā roto i te ʻiteraʻa ē, tei roto rātou i te herepata e te haʻavare a Tātani, e au ia e tauturu ia rātou, ʻia haere atoʻa mai rātou pāʻatoʻa i te Atua ra. I roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Iehova, e mea tiʻa iā ʻoe ʻia riri, ʻaita, fātata paʻi e te ʻīrava 5, fātata paʻi e tē tīaʻi ra ia tātou i te pāhonoraʻa paʻi, ʻia pāhono atu ē, ʻeiā, ʻaita, tē nā ʻō ra, ʻua rave hoʻi Iona, ʻua reva hoʻi Iona i rāpae, fātata paʻi, ʻeiā ʻoe parau mai mai te reira, e ʻere te reira, haere atu ra ʻōna i te hōʻē vāhi, tāna hinaʻaro ra, ʻia ʻite hoʻi ʻōna i te nūnaʻa nō Nineve, ʻia haʻamouhia hoʻi. Teie nei, rave mai nei te Atua i te aha, te titiuna, ʻoia hoʻi, te hōʻē ā ia temeio, mai te reira tāna i rave i roto i te pene 2 ra, haʻapaʻo mai hoʻi, e temeio ā ia teie, e ia, ʻIa fifi atu teie titiona, tē nā ʻō atu ra te Atua, ʻa, tē peʻapeʻa ra ʻoe i te parau nō teie titiona, e ʻaita ʻoe e peʻapeʻa, ʻaita ʻoe e peʻapeʻa i te parau nō teie mau taʻata, tei hau atu ia rātou i te faufaʻa i teie titiona. ʻO vau ia, te auraʻa ra, tē peʻapeʻa ra ʻoe i te parau nō teie mau taʻata, ʻaita ʻoe e peʻapeʻa ra mai iāʻu e peʻapeʻa ra, e ʻoaʻoa ʻia ora mai rātou. Fātapaʻi te reira te mau uiuiraʻa, e te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa ʻia tae roa paʻi i te hopeʻa, nō te mea ʻaita i faʻaʻitehia te parau nō Iona, ā. Te auraʻa ra, ʻua taʻa maitaʻi ē terā te Atua, e ʻoaʻoa, tē tuea atu ra, mai te peu ʻaita e tuea ra, e aha ia tā ʻoe e faʻaoti, e faʻaoti i teie nei, tē tae paʻi tātou i te hopeʻa ra, ā. Māuruuru e te ʻorometua Freddy, i roto i teie pene 4 o te Iona, tēnā, e piti taime te faʻahitiraʻahia ʻua hinaʻaro Iona i te pohe. Mea maitaʻi aʻe nāna i te pohe. E aha, tāmau noa ia tātou i te ani ē, e aha te fifi i roto i te feruriraʻa o Iona. Tē nā ʻō ra ʻua haere ʻōna i rāpae au i te ʻoire, ʻua hāmani ʻōna hōʻē māʻa fareti nōna, e faʻatupu mai ra te Atua i te hōʻē tumu rāʻau, nō te faʻatāmarū i te veʻaveʻa o te mahana. Il se plaît dans son confort. Tē nā ʻō ra rā e mūsoraʻa, tono mai ra te Atua i te hōʻē toʻe nō te ʻamu i taua tumu rāʻau ra, pohe aʻera taua tumu rāʻau. Nā ʻō atu ra te Atua iāna ē, e riri ʻoe nō te mea e aroha ʻoe i te tumu rāʻau, e terā rahiraʻa taʻata i Ninive ra, ʻaita ʻoe e aroha, e aha paʻi, e aha, nāhea tātou ʻia parau i te huru o Iona, e aha tō ʻoe manaʻo, te ʻorometua Herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi, ā. ʻIa, mai te peu e tuʻu tātou i roto i te feruriraʻa o Iona, nehenehe atoʻa tātou e faʻahiti i te parau, ʻua māʻiti te Atua i ʻĪteraʻera. ʻOia hoʻi te nūnaʻa māʻitihia e ana, te nūnaʻa ʻoia mea nā roto teie nūnaʻa e haʻapararehia i teie māramarama. ʻIa nehenehe te mau nūnaʻa ʻētene atoʻa ʻia ʻite, teie te pupu taʻata a te Atua, teie nūnaʻa tā te Atua ʻo Iehova Tāpaota i māʻiti. Teie nei, i roto i te feruriraʻa o te mau tāvini ānei, te mau perofeta ānei, e hoʻi atoʻa mai terā feruriraʻa mai tō Petero, ā? Mai tō Petero i roto i te Faufaʻa Tahito, e te Faufaʻa ʻĀpī. Terā paʻi manaʻo ē te Atua, nō tōna noa pupu taʻata. E ʻere paʻi nō te fenua, e ʻere paʻi nō te taʻata ʻētene, e ʻere nō terā taʻata e hāmani ʻino, e ʻere nō terā taʻata ʻiʻino, e ʻere nō terā taʻata i te toto e aha, e ʻere nō terā nūnaʻa. Te Atua, ʻaore rā te ora, nō te nūnaʻa, nō te pupu taʻata a te Atua. Teie nei, e ō atoʻa mai terā feruriraʻa i roto i te mau ʻāti Hepera. ʻIa piʻi anaʻe te Atua te hōʻē perofeta. Teie nei, ʻia parau tātou, ʻia faʻahiti anaʻe tātou te parau nō te Pīpīria. Mea rahi roa te mau ʻāʻamu, i roto te Faufaʻa Tahito, ʻua faʻaʻohipa te Atua te tahi mau tāvini tāne, te tahi mau tāvini vahine, nō te faʻaoraraʻa i te tahi fenua ʻētene. Teie nei rā, te pinepine rā, i roto i te parau nā te Atua, i roto i te Faufaʻa Tahito, e rave hoʻi te Atua te tahi tāvini tāne, te tahi perofeta ānei, te tahi tāvana ānei, te tahi ariʻi ānei, nō vai? Nō tōna nūnaʻa. Teie nei, nehenehe atoʻa paʻi e ō mai i roto ia tātou ē, ʻia, te Atua ē. Te ora, te ora, ʻaore, parau nō te faʻaoraraʻa, nō tō ʻoe pupu taʻata anaʻe. E ʻere nō terā mau fenua. Te ʻohipa atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, te parau ia nō te ora mure ʻore. Te ora mure ʻore, nō te mau taʻata atoʻa. Nō te mau taʻata atoʻa o tei ora nei i raro nei. Tē hinaʻaro atoʻa nei ra te Atua, te tahi mau tāvini tāne, te tahi mau tāvini vahine. I roto i tā tātou ʻāʻamu, te taime paʻi e ani ai Iona i te pohe, mea au aʻe nāna nō te pohe. Nehenehe atoʻa tātou e ʻite paʻi i terā parau ē, égoïste, égoïste, ʻaore haʻapaʻo noa iāna iho. ʻIa nehenehe nō te ora mure ʻore, nōʻu noa, e ʻere nō rātou, nōʻu noa. ʻIa nehenehe nō tāpeʻa teie nōʻu. Teie nei, te taime paʻi e ani ai te Atua. ʻIa, e tiʻa ia ʻoe ʻia riri. ʻIa, te parau paʻi, te faufaʻa, ʻaore rā, te parau mea au aʻe nā ʻoe, mea faufaʻa aʻe nā ʻoe teie tumu rāʻau, ʻo teie 120,000 taʻata, ʻo tei fāriu mai i te Atua. E aha te faufaʻa? Mea faufaʻa aʻe te taʻata, mea faufaʻa aʻe teie. Teie nei, e piti taime tō Iona te parauraʻa ē, mea au aʻe nāʻu i te pohe, mea au aʻe nāʻu i te pohe, te ʻīrava 8, nehenehe tātou e taiʻo mai i roto i te ʻīrava 3, e te ʻīrava 8 atoʻa, e mea maitaʻi iāʻu te pohe i te ora. ʻĪrava 9, ʻua parau mai ra te Atua ia Iona: E mea tiʻa ia ʻoe te riri i te titiona nei? ʻUa parau atu ra ʻoia, ʻīrava 9, e mea tiʻa iāʻu ʻia riri, e pohe noa atu ai. Tē vai ra te pāhonoraʻa, e mea ʻoe nāʻu ʻia riri, e mea atoʻa nāʻu ʻia pohe. Tē taʻa ra ia tātou? Tē vai atoʻa ra terā ʻāʻau e, ʻaita paʻi e hinaʻaro ra e ʻōpere i teie ora. E ʻōpere, faʻaʻite, faʻaʻite i teie ora. E riro atoʻa paʻi e nā roto atu ia Iona. Teie tē taʻa ra ia tātou te taʻa-ʻē-raʻa, ʻAparama, ʻo Iona. ʻAparama, e riro ʻoe ei haʻamaitaʻiraʻa nō te mau nūnaʻa atoʻa. Nā roto atu ia ʻAparama, e ʻite te mau nūnaʻa atoʻa i te ora. E ʻite te mau nūnaʻa atoʻa ʻo vai mau te Atua tāpaota, te Atua Iehova tāpaota. Ia Iona, ʻaita. E ʻere roa atu. Terā rā, ʻua faʻaʻohipa atoʻa Iona, ʻua faʻaʻohipa atoʻa te Atua ia Iona. Noa atu ā teie mau ʻōtoheraʻa rave rau, rave rau i roto i te oraraʻa o Iona, faʻaʻohipa atoʻa te Atua ia Iona. E tōna pāhonoraʻa i te Atua, e, ʻua tano atoʻa, mea tiʻa roa iāʻu ʻia riri, e mea tiʻa atoʻa iāʻu ʻia pohe. Teie nei ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Iehova: E hinaʻaro faʻaherehere tō ʻoe i tō teie titiona? E ʻere hoʻi i te mea ʻohipahia e ʻoe ra. ʻAore hoʻi ʻoe i faʻatupu, ʻo tei tupu mai i te ruʻi hōʻē, e ʻua pohe hoʻi i te ruʻi hōʻē. E ʻere hoʻi nā ʻoe i haʻatupu, e ʻere hoʻi nā ʻoe i haʻatupu teie temeio, e ʻua tiʻa roa iā ʻoe te riri i teie tumu ra. Tē taʻa ra ia tātou. Te ʻoreraʻa tātou i te māramarama, te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nō teie ao atoʻa, e tae mai te mau ʻōtoheraʻa rave rau. E tae mai i roto i tō tātou oraraʻa te mau, e parau, excuse, hein? Excuse terā nā tātou, ʻeiaha tātou ʻia riro ei haʻamaitaʻiraʻa. ʻIa ʻore tātou i te pāhono mai tā Itaia e pāhono, te Atua, teie au, ʻa tono ʻoe iāʻu. E rave rahi, e rave rau te mau ʻōtoheraʻa, te mau ʻaperaʻa e tae mai, mai te peu e ʻore tātou i te māramarama, te hinaʻaro mau te Atua nō teie ao taʻata. ʻIa ʻore tātou i māramarama, e tae noa mai teie mau excuse, e tae noa mai teie mau ʻōtoheraʻa, teie mau ʻaperaʻa i roto i tō tātou mau oraraʻa. ʻĪrava 11, ʻīrava hopeʻa o teie pene. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha vau nei e faʻaherehere ia Ninive, e terā ra ʻoire rahi, e 6000 raʻa i te taʻata, ʻaore i ʻite i tō rātou rima ʻatau i tō rima ʻaui. E puaʻa atoʻa hoʻi e rave rahi? Parau paʻi ia tātou ē. Yeah, mea nounou aʻe nā ʻoe i teie, mea faufaʻa aʻe nā ʻoe i teie tumu rāʻau, e teie 1000, 120,000 taʻata, ʻo tei faʻaorahia e te Atua. Teie nei, māramarama rānei tātou te hinaʻaro o te Atua? Nā hea tātou i māramarama i te hinaʻaro o te Atua, te faʻaoraraʻa i te ao? ʻIa vai tāmau noa terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Teie nei, parau paha ia tātou, e, ʻorometua, mea ʻōhie te paraparau, mea ʻōhie paʻi te parau noa. Te faʻaʻohiparaʻa e ʻere paʻi, mai te peu faʻaʻinohia mai, faʻaʻinohia mai paʻi tātou, mai tā Iona, faʻaʻinohia mai. ʻIa, e faʻahoʻi ia tātou i te maitaʻi. Taiʻo tātou te parau tā Ietu i parau, ʻeiaha ʻoutou e tāhoʻo. Mai te peu faʻaʻinohia mai tō tātou, ʻa pure nō rātou. Haʻamaitaʻi ʻo rātou tei hāmani ʻino mai ia ʻoutou. Tē taʻa ra ia tātou. Te huri ra. Teie nei ʻo tātou i māramarama, te ʻōpuaraʻa a te Atua nō tātou, e nō te ao, nō tātou pauroa te ʻāpeʻe mai te faʻanahoraʻa te poʻipoʻi, ā? Terā te tahi mau manaʻo, tuahine Clarita, i niʻa i tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru e te ʻorometua Herehia. Nehenehe atoʻa tātou e tāmau noa i te tahi mau anianiraʻa. Devant les excuses et l'attitude négative de Jonas, Dieu a donné un résultat positif. I mua i te mau pātoʻiraʻa, i te mau ʻōtoheraʻa a Iona, ʻua hōroʻa mai te Atua i tōna iho hinaʻaro. Teie te hinaʻaro o te Atua i te faʻaoraraʻa i te taʻata. E ʻere ānei? E aha tō ʻoe manaʻo, e te ʻorometua Freddy? ʻOia, te reira hoʻi, te mea e au maitaʻi, e tāpeʻa maitaʻi ia. Tāʻu e peʻapeʻa ra ʻia parau nei ʻo Iona ē, ʻeiā, e tano aʻe hoʻi iāʻu te pohe. ʻEa? ʻIa, ʻua fātata paʻi e te riro ra te reira mai te tahi parau tano ʻore roa e te faʻaʻino atu i te Atua, nō te mea ʻia parau nei tātou i te parau nō te ora, mea taʻa maitaʻi e te ora, ʻo te Atua te ora, ē? Nō reira Ietu i nā ʻō ai, roto i te Ioane i te pene 17 e te ʻīrava 3, te ora mure ʻore ʻo rātou ïa, ʻo te taʻata i te ʻiteraʻa atu iā ʻoe i te Atua mau, i te ʻiteraʻa atu iāna tā ʻoe i tono mai, ʻoia iā Ietu. Nō te mea, nā Ietu i haere mai, faʻaʻite maitaʻi mai iā tātou, ʻo vai mau te Atua. Teie nei ïa parau, e hinaʻaro ā vau i te pohe ra, hōʻē ā huru e tē nā ʻō atu ra, ʻaita vau e hinaʻaro iā ʻoe, tē taʻa ra iā tātou, te māuiui e vai ra i roto i te ʻāʻau o te Atua i te reira huru hōhoʻa parau, e te aroha taʻatoʻa nō teie taʻata e parau atu nei te parau nō teie, mai te reira te huru, te auraʻa ra, ʻaita ʻōna i ʻite roa ʻo vai mau te Atua. Nō reira tātou e nā ʻō ai ē, ʻaita i hōroʻahia mai te pāhonoraʻa nō teie e faʻahopeʻaraʻa, e aha atu ra te huru o Iona i mua i te Atua. Tē nā ʻō ra tātou, ʻua māramarama hoʻi paʻi Iona i muri mai ē, e Atua maitaʻi roa, e ʻua ʻite hoʻi ʻōna i tāna i rave, ʻua tātarahapa, ʻua fāriʻi, mai tā, te auraʻa ra, tē hōroʻahia mai ra tō tātou, e tātou, i roto paʻi i te huru haʻapiʻiraʻa, e aha ïa tā tātou e māramarama ra, nō te mea tē parau ra, mai terā hoʻi tā tātou e parau ra, nā te Atua i faʻatupu mai teie tumu titiona, i te nā rāma, ʻoaʻoa roa aʻera Iona, nō te mea, marumaru roa aʻera Iona, e te reira ra, e temeio ïa, mai terā i tā te Atua i rave, nō ʻoe i terā taime, tei roto ʻoe i te moana, hōroʻa mai nei te Atua i te tahi iʻa rahi, e parau nō te temeio, e ʻo te riro ei ʻoaʻoaraʻa nā ʻoe. Teie nei, ʻua pohe teie mea nā, ʻua pohe paʻi teie titiona, e tē riri ra ʻoe. Te auraʻa ra, tē riri ra ʻoe i te taʻata nāna ïa, nāna paʻi i haʻapohe te reira, te auraʻa ra, tē aroha ra ʻoe iāna, mai te peu ē tē aroha ra ʻoe iāna, tē aroha ra ʻoe iā ʻoe iho, nō te mea ʻaita faʻahou paʻi ïa te reira paʻi nō te tāpoʻipoʻi iā ʻoe, terā ïa tā, mai te peu ē tē aroha ra ʻoe iāna, teie te paʻi tumu rāʻau iti, e ʻere i tā ʻoe i hāmani mai, e ʻere i tā ʻoe i ʻōpua, te mana o te Atua. Te auraʻa ra, ʻaita ʻoe e aroha ra i terā mau taʻata 120,000, ʻaita rātou i ʻite i tō rātou rima ʻatau e tō rātou rima ʻaui, fātata paʻi ïa mai terā ïa pure tā Ietu i parau atu ra, e Pāpā, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaita rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave ra, te auraʻa ra, mea aroha roa ia rātou, tē rave ia rātou i te herepata e te haʻavareraʻa a Tātani, terā ïa tā tātou e parau ra nā roto i te reo farāni, e victime paʻi rātou. Nāhea ïa, e riri ʻoe i te hōʻē taʻata mai te peu ʻua tae, tei roto ʻōna i te reira fifi, eʻita roa atu ïa, eʻita roa atu tātou e tano ʻia riri i te hōʻē taʻata ʻo tē riro i raro aʻe i te herepata a Tātani, e aroha rā ia tātou, nō te mea ʻia riri na tātou, tāmanaʻo noa ia tātou ē, tē tuea atu ra ia tātou i te manaʻo hōhonu o Tātani, nō te mea ʻia rave ʻōna i te mau ʻohipa atoʻa, te fā ʻia pohe. ʻAita e tuea faʻahou ra, te auraʻa ra, tē vai ra ïa tō tātou fifi, nō reira, tā tātou ïa e faʻaitoito nei, tē nā ʻō ra i te Atua ē, te Atua, mai terā tāna e parau ra i roto i te Mataio pene 5, ʻīrava 43, e tae roa mai i te ʻīrava. I parauhia i te tahito ra, e aroha atu ʻoutou i tō tātou taʻata tupu, e riri atu i tō ʻoutou ʻenemi, ʻo vau rā, tē parau atu nei au, ʻeiaha, e aroha atu i tō ʻoutou mau ʻenemi, e faʻaora atu i te feiā e riri mai ʻoutou, e pure nō te feiā e hāmani ʻino mai, parau ʻino mai ʻoutou, te feiā anaʻe ʻo tei aroha mai ʻoutou, tā ʻoutou e aroha atu ra. Nā ʻō ra, tē nā ʻō ra Ietu, e aha paʻi ïa tā ʻoutou utuʻa i reira? Nō te mea, mau te rona, tē nā reira atu, ʻite atu ʻoutou i terā feiā noa, ʻite mai ra ʻoutou. E aha paʻi ïa te vāhi i hau ai ʻoutou? Nō te mea, te rona, i te reira atoʻa i tō rātou huru, tē taʻa noa ra ia tātou, ʻua ʻāfa anaʻe te here, ʻaita paʻi mea taʻatoʻa roa, hōʻē tō tātou huru e terā puʻeraʻa bandit, terā feiā, ʻaita i taʻa ʻē atu, fātata i te reira te manaʻo rahi, nō reira, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua i te ao e maitaʻi roa ra, terā Atua, te maitaʻi, faʻatahe mai, faʻatopa mai ʻōna i te ua i niʻa iho i te feiā parautiʻa, te feiā parautiʻa ʻore, faʻahiti mai ʻōna i te mahana i niʻa i te ʻino e te maitaʻi, te reira maitaʻi, te reira faʻaitoitohia mai ra ia tātou, e tā tātou ïa e tāparu ra i te Atua, e tauturu mai, tauturu mai paʻi ia tātou, ʻia nehenehe ʻōna ʻia faʻaʻohipa hope roa ia tātou e tupu mau atu i tōna hinaʻaro, ʻia ora te taʻatoʻa, tā tātou ïa tautoʻoraʻa i teie mahana, e tā tātou ïa e pure nei i te Atua e tauturu mai, tā tātou e faʻaitoito nei i te mau taʻata atoʻa, ʻia haere i roto i te reira nei, nō te mea nā te Atua te reira faʻanahoraʻa, nā te Atua te reira faʻaitoitoraʻa ia tātou, e tupu mau hoʻi tā te Atua i ʻōpua nō tātou, tāna noa hinaʻaro ra e tītau mai ra ia tātou, ʻia tiʻaturi atu tātou iāna, e te mau faʻaueraʻa tāna e faʻaue mai ra e tupu ai te reira, ʻia peʻe noa atu tātou, e ʻia auraro tātou, e ʻia haʻapaʻo mai tāna hoʻi e parau mai. Māuruuru e te ʻorometua Freddy i te reira mau haʻamāramaramaraʻa. Tē piri atu ra tātou i te hopeʻa o tā tātou paraparauraʻa, mea rahi roa, ananahi anaʻe mea rahi roa te mau uiraʻa e nehenehe e uihia. Nō te aha ʻo Iona i te hinaʻaro te Atua e faʻaora i te mau feiā hara? Nō te aha, nō te aha, e nō te aha, mea rahi te mau uiraʻa e aniani atoʻahia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Tē vai ra ānei tō tātou huru mea Iona i te ʻimiraʻa i te mau ʻōtoheraʻa, nō te haʻapiapiraʻa i te ʻohipa a te Atua? Terā rā, hōʻē noa manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai, ʻua hinaʻaro te Atua i te faʻaora, e faʻaora te Atua. ʻUa haʻapiapi tātou, e rave rā ʻōna mai tāna i ʻōpua. Nehenehe ānei ʻoe, te ʻorometua Herehia, e hōroʻa mai tō ʻoe mau manaʻo riʻi hopeʻa, nō te mea fārerei faʻahou ā tātou ananahi, e oti, faʻaoti mai ʻoe tō tātou pure hopeʻa. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻua riro te ʻāʻamu nō Iona e te tahi parau atu vau te pae hopeʻa hoʻi ra, pae hopeʻa rā o teie ʻāʻamu nō Iona. E riro paʻi, te paʻi tātou e ʻite, ʻua tātarahapa rānei Iona, ʻaore rā, ʻua ʻimi Iona te mau rāveʻa atoʻa i te parau i te Atua, ʻātīrā i te Atua, te ʻohipa tā ʻoe i rave, mea tano, te mea tiʻa, nō te mea e Atua parau-tiʻa ʻoe, e Atua aroha ʻoe. Tā tātou e nehenehe e ʻite, terā rā, nō tātou iho nei ʻo tei ora nei te ʻanotau hopeʻa, tā tātou e nehenehe e parau, nehenehe e au tātou i pāhono, mai tā Itaia i pāhono, teie au, te Atua, noa atu ā te vāhi tā ʻoe e tono iāʻu e ʻere te mea ʻōhie, ʻa tono ʻoe iāʻu, teie au, ʻa tono ʻoe, ʻo vau te haere nō tātou. Terā te tahi mau manaʻo hopeʻa nō tātou, ʻia maitaʻi roa tātou i te roaraʻa o teie mahana. Tē pure ra tātou i te Atua, ā? Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ao ra, ʻo Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe nō teie hora, tā ʻoe i faʻataʻa, ʻia nehenehe tātou pauroa, ʻia nehenehe ʻia ʻāparau, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe e faʻaʻite mai tō ʻoe mau hinaʻaro nō mātou nei, ʻo tei ora nei i te ʻanotau hopeʻa. Nā roto atoʻa i teie ʻāʻamu nō tō ʻoe tāvini ra ʻo Iona. ʻO tā ʻoe i faʻaʻite ia mātou ʻo tei ora mai te tahi oraraʻa i roto i te piʻiraʻa, ʻo tei ʻī i te mau ʻōtoheraʻa, i te mau ʻaperaʻa. Tā ʻoe ia e hinaʻaro nei te faʻaitoito ia mātou, ʻeiaha roa atu mātou ʻia nā reira atoʻa mai tā Iona i nā reira mai. Tō mātou Atua, ʻua ʻite atoʻa mātou i te hororaʻa tā mātou e horo nei, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie. Terā rā tō mātou Atua, e tiʻa iā ʻoe te mau mea atoʻa, nō te mea tē haʻamori nei mātou te tahi Atua mana hope, terā Atua ʻo tei poiete i te raʻi e te fenua, terā Atua ʻo tei poiete ia mātou. ʻIa nehenehe rā mātou teie poʻipoʻi, teie avatea, ʻia nehenehe ā mātou e pāhono. Tō mātou Atua, teie mātou, ʻa tono ʻoe ia mātou, tō mātou Fatu. ʻIa nehenehe atoʻa ʻoe e haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, tō mātou mau ʻutuāfare, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe e pārahi i rotopū i teie mau ʻutuāfare ʻo tei roʻohia i te ʻati, ʻo tei topa i roto i teie toʻetoʻe mā te faʻaroʻeraʻa mai te hōʻē o tō rātou mau taeaʻe, mau tuahine ānei, ʻia nehenehe ʻoe e tāmahanahana ia rātou, tō mātou Fatu. Pāruru ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie mahana, pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia tāmau ā mātou i te faʻateitei tō ʻoe iʻoa. Teie tō mātou mau hinaʻaro, tā mātou pure e tāparu atu nei, nā roto i te iʻoa mana o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.